Men ononto milik nili KSA along Klemabangpu pini Ladakh nili tum Nogang district Pokayarong ahawar along pini mohong asu mate mia tum Ladakh nili tum arong along longle ki hud kepon ahud nili tum Pokayarong asor towar along adu abet ki dua joini nili damsi alang tum phan pulo je langwar nang jipu lakipu a joini pini nili phan alang tum areng ahu nang pesosi apa ni tum pini Ladakh thana outpost long wanglo sta melang ni tum no ansta me alang liphan no anta ingnang kon pelang la sinili tum hin pen sodak pen alang liphan pini amat non amat alang liphan banang ji pusinili tum ala Ladakh juni ripondo apa la pu pini na tong dun Nogang district Karbi student association mahem pu general secretary la pen NDKSO mahem pu tado chalang lu pen ta etithini arjupono na kada mahok lo ini ilitum KSA Klembangpu alang liak hai saronon tom milik areng ahot keso bang ke nilim ta pinram lo lapen ahok lam lo lapen de mum tom keding ilitum tribal belt area long kedo ilitum karbi ke phansi areng ahu ke paso labang ke nilitum condemn lo lapen laphan non andai nitum 12 ghonta par etlo sitame non an sitame ingnamun elang non an sitame la si nilitum non KSA pen chingrum kadokowe NDKO kadokowe tum chingrum si lapan non het nilitum kenep nangpo lapen no an net netik tak nitum jopang thang dak amasi ke doji lapen patyang bekji lapen la ke klem lapen ari akeng ke ari akeng ke paso ononto milik ke phan la Abdul Barek pu la so munit phan netik tak ke nilitum non rangolu outpost lo dowekji nongwe jopang thang sinwe dowekji ingam netik tak ke nilitum dode sangse lasi nilitum KSA hin lapen NDKO hin penta nilitum labang pulote nilitum pinram lo la karbi tante karbi tum cingkhon nangji karbi eokowi isibat nangji lapen nilitum abang ke labang ke kaiketa nilitum ining samse lapen kupilo la ke klem vek ke comotha vek labang su Abdul Barek ke phan ke ingam netik tak ke nilitum ke dode sangse la chalo kadong non alang litum nang litum phan son surya lam tanang pachidi lo nili Nogang district Karbi organisation mahempu alam tegela pulo je itu ni ke onon to milik phan khala bangso munida bang areng ahu paso la so putha kalama bang non nili tu SP pen nili menang si SP pen na cingkilo SP sar phanta nili pulo je sa lake nili tum tribal bel along ke do oboidho bedo khuli amone alang like alu ajatta vek lapen non nili tum klemra bajir po pulo ononto melik alang liki churing dia alam ke kupi je rara tum aduga pedo olo ke do ke thak sung olo lasinang li unikte lang chorik thak la pana lam chorik matidi alang liphan khala bangso adim pen ponden alang lituma adimalong ponsi arenga huke pasu la ke nilitum ka niluk la solam ke nilitum ke kroik khala bangso munit phan ke kok kang nang aron pen wanik nang ji la pen alang liphan aron ateng pen isi alama bang ike alang liphan wanik si ain goto bhabe alang liphan ব্যবস্থা nik nangji lasi la so puthak siniles pipen handa dimanik lo la pendak ICSR phanda junurik lo non puta nilitum daksi doik lang ako doik bom helang nilitum la bangso a problem solve tik ke nilitum daksi doik bom helang ta panik chalo nili nat penike kadok